Free taste, free taste. Free taste. Wala, nakadwa ni Ejo Kun. Okay, waiting for free taste. Ayan na naman si Madam Ejo. Sige, paspasan nyo ang free taste. Free taste, free taste. Ayan na naman ni Ejo. Next, free taste. Oh, eto, ni Ejo manon. Sige, hamo palagpasan ni Ejo. Makon man makipila ni Ejo Kun. Nala, sige, paspasam si ka Ejo. Naguro-uray man ni Ejo nga, dumawat yun. Simple man na neto yun, dumawat man yun. Awan, han nga success di pagdawat na. Man ni Ejo Kun. Ala, sige. Ejo.